Calvary Jinghpaw laman hpe hkam mada la nga ai Hkristu hta tsawra ai hpunau ni e, ngwipyaw simsa nga mi ga. Dai ni na matu anhte jawm sumru yu na ga baw gaw, God longs for us to know His voice. Karai Kasang gaw anhte shi a nsen hpe chye madat na ra sharawng nga ai, ngu ai re. Karai Kasang a nsen hpe madat ai gaw, yak hkak ai lam rai chye nga ai. Masha law law a matu gaw, Karai Kasang a nsen hpe madat ai, na lu ai, ngu yang, n gindang dum ai. Dai ni anhte tinang a kanu kawa ni, tinang a ningrum ningtau shing n rai, manang ni a nsen hpe na lu ai zawn, Karai Kasang shi a nsen hpe anhte na chye na matu sharawng ai lam hpe sharin la lu na ga ai. Karai Kasang a nsen hpe chye madat ai gaw, shi hte hkrum katut lu na matu ahkyak nga ai. Ndai mungga hpe sharin la ai hpang, anhte tinang hkum hpe grau kam wa nna, Yesu hte grau htep lahti kanawn mazum chye hkra, hkyen da lu na ra ai. Yeremia laika daw kaba 33:3 hta, ngai hpe shaga e, ngai nang hpe htan na de ai, nang n chye na ai, galu kaba ai hte yak la ai amu, ngai nang hpe madun na de ai, nga nna Karai Kasang tsun nga ai. Rai tim, anhte a asak hkrung teng malawn hta, Karai Kasang gaw asim sha nga ai, shing n rai, Chyum laika hku, kaga masha ni hku, mabyin matsa ni hku sha, anhte hpe matut mahkai shaga ai, ngu nna kam chye ga ai. Karai Kasang gaw dai lam ni hku nna shaga ai zawn, shi a kasha ni hpe dang tawk mung shaga mayu nga ai. Chyum mungga ni hta Karai a amyu sha ni gaw Karai Kasang shaga ai nsen hpe na la nna, madat mara hkan sa ma ai hpe law law mu lu ga ai. Ga shaka dingsa kaw nna ga shaka ningnan du hkra, Karai Kasang gaw shi a amyu sha ni, kashu kasha ni hpe asan sha shaga nga ai. Anhte mahtang, shi kawa a nsen hpe madat na la na matu, aten ahkyen shara jaw lu na kun? San Yawhan a laika daw kaba 8 daw kaji 47 hta, Madu Yesu tsun ai, Karai Kasang hte san ai wa gaw, Karai Kasang a ga madat nga ai. Nanhte gaw Karai Kasang hte n sen ai majaw, n madat myit dai. Daw kaba 10 daw kaji 27 hta mung, nye a sagu ni gaw nye a nsen madat ma ai rai nna, ngai shanhte hpe chye nngai, shanhte mung nye a hpang hkan nang ma ai, ngu nna tsun da nga ai. Anhte gaw shi a nsen hpe na shangun mayu ai Karai Kasang lu ga ai. Shi gaw asin sha nga nga ai n rai, azim sha n nga ai. Shi anhte hpe lam madun ya mayu ai, shi a karaw hta rawng ai lam ni hpe tsun dan mayu ai, anhte hte rau sak hkrung hkawm sa mayu nga ai. Anhte hte matut manoi, matut mahkai jahta shaga mayu nga ai. Karai Kasang a nsen hpe na lu ai ngu ai gaw, lata san da hkrum ai masha loi mi a matu sha n rai nga ai. Laksan Hkristian ni shing n rai, shani shagu akyu hpyi myit sumru taw ai ni a matu sha mung n rai nga ai. Anhte kamsham ai hpung masha ni, Karai a nsen hpe na lu ai ngu ai gaw, shawng nna shi kawa anhte hpe shaga mayu ai majaw rai nga ai. Rai tim, shi a nsen hpe chye madat na matu, shi a chyeju hte sha mai nga ai. Dai rai yang, Karai Kasang a nsen hpe madat ai ngu ai gaw, kaning re ai hpe ngu ai kun? Kaning san ai kun? Karai Kasang gaw Chyoi pra ai Wenyi hku nna, nang hte ngai shaga chya ai hta grau san ai hku, grau lachyum tsun ai hku, chye madat na la lu ga ai. 1 Korinhtu daw kaba 6 daw kaji 16 hta, kasa Pawlu tsun ai, nanhte gaw Karai Kasang a nawku htingnu rai nga nna, Karai Kasang a Wenyi gaw nanhte hta rawng nga malit dai hpe, nanhte n chye nga myit ni? Chyoi pra ai Wenyi gaw nang hte rau shanu nga ai. Dai majaw, shi anhte a myit masin salum hta shaga lu ai lam lama ma hte seng ai lam hpe ga si hte shing n rai, machye machyang shing n rai, karaw dung sindai kaw nna, shi hkrai shi chye madat ai lam ni hku nna shaga nga ai. Anhte lama ma hpe dawdan nna galaw sa wa ai shaloi, myit ngwi simsa ai hpe jaw ya ai zawn, shi madu myit ra ai hte nhtan shai ai hku galaw hkrup jang, anhte a myit hta nzim kadau kadap nga shangun ai. Karai Kasang anhte hte ga shaga ai shaloi, kaga masha ni hte jahta shaga chya ai hta grau hkuhkau ni htep nna, asan sha shaga ai. Hpa majaw nga yang, shi hte anhte a lapran hta dut dang ai lam hpa n nga lu ai. Rai tim, Karai Kasang gaw shi a nsen hpe adip arip rai nna gaw n shaga ai. Shi gaw kaming kamawng na rai nga ai lapran de jahtau marawn ai n rai, kaga nsen ni hpe dip shingdang kau mayu ai Karai Kasang n rai nga ai. Shi gaw simsa ai hte myit galu kaba hkam sharang ai lam a Karai Kasang rai nga ai. Anhte tinang a myit masin salum ni hpe hpaw nna, mada ya ai aten du hkra ala nga ai. Dai majaw, aten ahkying la nna, anhte a kawa shaga ai nsen hpe hkap la mada ya na matu hkyen u. Bungli ni grai ging nga ai lapran hta, shi tsun mayu ai lam ni hpe mada ya na matu shara aten jaw u. Nang shi hpe san mayu ai lam ni nga yang mung san u. Hpa mi rai tim, hkum tsup htap htuk dik ai hku, shi nang hpe htai ya na rai nga ai hpe mung kam u. Akyu hpyi tsun mayu ga. Langai, Karai Kasang shaga ai nsen hpe mada la na matu aten hpe myit tsun mayu ga. Karai Kasang nang hpe shaga ai mahkrum lam amyu myu hpe tsun mayu yu u. Bai, na Kawa Karai Kasang hte ga shaga lu na matu, chyum mungga hti nna, na makam masham hpe shangang shagang u. Yawhan laika daw kaba 16 daw kaji 13 hta Madu Yesu tsun ai, dai tengman ai Wenyi du sa jang, shi gaw tengman ai lam yawng mayawng nanhte hpe madun na ra ai. Dai wa gaw shi a myit hte tsun na ra ai n rai, na la lu ai hte made tsun dan na ra ai. Htawm hpang de byin na ra ai lam mung, shi nanhte hpe tsun dan na ra ai. Lahkawng, na myit masin wenyi hpe asim sha da nna, Karai Kasang shanu nga ai hpe hkam la u. Shi nang hte ni htep shanu nga ai hpe madung dan ngu nna hpyi u. Chyoi pra ai Wenyi gaw ya ya na, nang hte rau rai nga ai hpe kam u. 1 Korinhtu daw kaba 3 daw kaji 16 hta kasa Pawlu shadum ya ai, nanhte gaw Karai Kasang a nawku htingnu rai nga nna, Karai Kasang a Wenyi gaw nanhte hta rawng nga malit dai hpe nanhte n chye nga myit ni? Masum, Karai Kasang hpe shi nang hte seng nna, gara hku hkam sha ai ngu ai hpe san yu u. Shi nang hpe chye shangun mayu ai lam ni hpe tsun rit ngu nna hpyi u. Na garaw myit hta hkam sha ai lam lai shai wa ai hpe dinglik yu u. Na a wenyi myit masin karaw lawan hta na ai lam ni hpe masin u. Myit galu ai hte sadip maja mada u. Yeremia laika daw kaba 33, kaji 3 hta Karai Kasang tsun ai, ngai hpe shaga e, ngai nang hpe dan na de ai, nang n chye na ai, galu kaba ai hte ya galai ai amu, ngai nang hpe madun na de ai. Karai Kasang a nsen hpe na lu ai ngu ai gaw, anhte hte sanggan ai ngu nna hkam la chye nga ai. Rai tim, anhte a Karai Kasang gaw ahkrung nga nna, galoi mung shamu shamawt nga ai, shi gaw san ai shara hta nga ai n rai. Anhte shi hpe kaja wa chye chyap mat na hpe shi ra sharawng nga ai. Na lai mat sai aten na mahkrum madup ni, mungkan e na ntsa mu mada ai ningmu ni n re ai sha, Karai a chyum mungga mahtang nang kadai rai nga ai hpe masat ya ai. Wenyi lam gaw teng nga ai, Karai Kasang nga ai mung teng nga ai. Shi anhte hta e shamu nga nna, anhte hte ga shaga ai, lam madung ya ai, mauhpa lam ni hpe hpaw shatan dang ai, anhte hpe shamai shatsai ya ai, hkye moi la ai lam ni gaw, anhte masat masa galaw tim, n galaw tim, teng sha byin nga ai. Dai ni na myit masin salum chyinghka hpe hpaw let, Karai Kasang hte hkuhkau ga shaga kanawn mazum ai lam hpe grau tsaw ai hku galaw lu na matu karum hpyi u. Chyoi pra ai Wenyi hta kanawn mazum hkawm sa ai hkunglam hpe hkan u. Shi a tsawra ai ni hte hkau chyap ai nsen hpe na a prat hta dingyang na lu nga na ra ai. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law.